Yatulukiranso program ya Ndale Mbuyomo. Program imeneyi musaiwale kuti imakufikani pano pa wireless ya Kanema ya Mzati. Komanso kwa amene mukumvera wireless, program imeneyi imafikanso pa wireless ya Mzati radio. Iyi cholinga chake program imeneyi ndi kufukula zinthu zimene zidachitikapo mbuyomo pa nkhani za ndale. Zimene mwina ena inu simukudzidziwa kuti mbuyomo zinthu zidachitika. Mwina pena mumangomva kuti pamachitika izi, komano chamkatikati simumadziwa kuti kodi zimachitika nzotani. Posachedwapo pa maprogramu athu ambuyo tinakutengerani kuthambani kumwanza, kumene pamalo paja amene amatchula kuti pamvera nduna, pomwe tinakacheza ndi anthu osiyanasiyana pamenepo kuti fotokozera za zimene akudziwa za nkhani imene idachitika mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress pansi pa ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda. Kodi mudamvapo mbuyomo kuti Kamuzu amakhala ndi detention kapena malo amene amasungirako anthu amene amaoneka ngati kuti akumuukira Kamuzu pa ziganizo zimene amapanga? Kodi munamvapo nkhani ija yokhudza dziwe lang'ona kuti analipo anthu enake amene Kamuzu akasemphana nawo chichewa amakaponya kumene koko? Kodi kudali kuti? Popeza anthu ambiri amanena kuti kunali ku Stella Maris Secondary School chakumene kujako. Kodi zimene zindizoona kapena nanunso muli gulu imene lodziwa kuti zinkachitika nthawi imene yoyo? Tili ndi mkulu wina amene nayenso ndo apa kanthawi timacheza pamanduzo kuti ayinenso ndadya nawo kuthamangira zaka 56, sozo kuti zina akuziziwa ndithu zimene zidachitika mu nthawi imene. Tikulandireni mtsogolera. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Mwina choyambirira tatiuzani kuti kuno tafika ndi kuti ndipo tili mboma lanje. Kuno Fungai ndi kumulanje. Muli kwatiye Chikumbu, muzi mwafu muna Mijingo. Tathokoza. Ndi anthu akudziweni sopano kuti dzina ndani? Ine ndi Clement Nakhumwa. Ndinabadwira chakwa Chinyama uko. Zaka zanji zimene mwina tidziwe na utisirire? Ine ndakhalapo pasiko pano pang'ono. Okay. Ndinabadwa chaka cha 1970. 1970. Okay. Yes. Chobwino. 1970 mudafikira tu mu ulamuliro wa Kamuzu atafika ndithu. Nzona. Pamene mmazazindikira kuti Kamuzu alipo muli ndi zaka zingati? Nthawi imeneyo mazazindikira Kamuzu alipo ndili wachichepere chifukwa ulamuliro wacho nali ulamuliro wopsa. Okay. Sizimaona kuti ndi mwana sanga mziwe Kamuzu. Okay. Moti nditha kukuuzani kuti ndili mwana kwambiri ndagwidwapo chifukwa cha nkhani ya makadi. Okay. Kulikidwa pa nsewu kumadikira kuti makadi akamuzu agulidwe basi ena makhala red, ena green, ena blue, kumakhala nkhope ya Kamuzu. Nthawi imeneyo mmene magwidwa muli ku primary musanayambe sukulu munali ndi makolo mmapita kuti? Nthawi imeneyo ndili ku primary. Zimene zimachitika zimenezi. Moti ngati sungagule kadi ku primary ko ndikuti kumuja kudulire. Ngati ungasiyeso kadi ukamaenda iwe ndikuti ulendo wako ukhala uvuta. Kodi amati idali ndi phindu lanje kadi imeneyi amati mmene amafotokoza inu akeyo amanena kuti ukamaenda mwina kaya ndi kuchipatala kaya wagwera pansewu magwira chonga ta ID. Inali ngati ID. Inali ngati ID. Zimene tinazo pano pa za IDs Kamuzu adazipanga komano kudzera makadi. Oho, ukuzika kuti ndi wa ku Malawi, ndiwe nzika ya Malawi, mudzi wako mwana Mijingo. Okay. Okay. Koma zimagwira ndi ntchito imene yoyo kapena zidalowa zinthu zina? Nditasinkuka ku pang'ono ndinata kuti zinthu zinzi za chipani. Okay. Ya Kamuzu amafunisisa wina aliyense Malawi muno. Chifukwa samafuna kuti nampose. Okay. Okay. Samafuna kuti nampose. Okay. Ndi amafunisisa wina aliyense Malawi muno akhale member wa chipani cha Malawi Congress Party. Okay. Ndiye umembership umene kuti munthu akhale kuti identify kuti ndi member anena kupereka ndi kadi imene. So inali yopangira force. Ufuna usafune kuma ukhali kadi. Mudzi wina uliwonse aliyense amene akhale ndi kadi imeneyo. Ndipo munali anthu ogulisa zimenezo. Magulisa makadi kwa wina aliyense. Munthu amata kupereka makadi mwina atatu. Okay.
yekha ngati waenda opanda kadi ndikuti kumene kwakagulwa kadi 50 amene ali 50 tambala akabwera akaiwala akapitanso akagula ina. Okay, akhale ndi kadi basi. Zinalowaso mpikisano kuti boma limene ligulise makadi ambiri tili pa samphoto ndi kunali nkhanza zambiri kwambiri tiwine kuti tipeze mphoto. Ndi katikati mowinamo apeze kuti aliyense akukakamizidwa kuti agule kadi cholinga wina wake apezepo mphoto. Chabwino mkati mokula pang'ono pokha mmaziwa zotani zokhuza Malawi Young Pioneer mapulogalamu ambuyo athu kuti akambamo zokhuza zimenezi koma mwina inuyo ngati munthu mmodzi amene mwachokera ku Mulanje kuno mwina mutha kuti pase chithunzithunzi zimakhala zotani zokhuza Malawi Young Pioneer. Okay. Malawi Pioneer inalipo Malawi muno. Ndimadziwa kuti pabombo anali MCP. Okay. Anali akulu ndi tudela la kwathu. Okay. So Malawi Pioneer inayambika ngati kagulu kamene kamuzu poyambapo amakawo pasinali Malawi Pioneer ya. Okay. Panali mzungu wina amene amati Lord Powell. Okay. Lord Powell. Yes. Okay. Lord Powell amakhala cha ku Europe uko ku United Kingdom. Okay. Ndi anayambisa kagulu kake kamene kamachedwa kuti Boys Scout. Boys Scout. Kagulu kamene kakamathandiza anthu ovulala ku nkhondo nkhalamba kumangira nyumba ntchito ngati zachitukuko kwawo ko kapena kwawo. Chabwino. Okay. So anthu ena ataona ntchito yabwino anayamba kumamuchita sponsor. Okay. Ndikuyambanso kumafika bungwe lija maiko osiyanasiyana. Okay. Ndipo linafikanso kuno La Boys Scout lija. Boys Scout ija. Okay. So litafika kuno kuti liyambe ma operation kamuzu atayang'ana anaona iyeyi ngatopanga izi ine thokwamisa gulu langa lokhala ngati limene. Okay. Pamene lija linalitafika kale linali kuti abwera alifuna likhazike Malawi muno liyambe ma program ndi atafufuza kamuzu kuti muzitani munga president ife titipanga chonchi tifuna nyamata zilaphusa ntchito chonchi basi ningopanga gulu na nyamata ndinawo ndikupanga ma technical school ndikumaphunzitsa asikana anyamata ngati zachitukuko komanso iye ali ndi ma plan kuti gulu limene lilikhala la nkhondo. Kusenza kuti Boys Scout ija silinapitirire linamezedwa ndi ganizo la kamuzu. Okay. Yambisa Malawi Young Pioneer. So Malawi Young Pioneer all sponsorship yake ina imachokera ngati kubwera ku Boys Scout. Maiko akunjawo amati tikuthandiza a Boys Scout. Koma akuthandiza Malawi Young Pioneer. Nanga nchifukwa chani ngati mukufotokoza chonchi panafika pena poti bungwe la Malawi Young Pioneer linkaopedwa kwambiri Malawi muno. Mene ndanenera kamuzu samafuna kuposedwa. Ndimakhupira kuti mina malamulo a dziko lino anawapanga mwantu ndina kuti ndi gulu limodzi la nkhondo limene linapasidwa ma ground ophunzira za nkhondo. So Malawi Pioneer mene ndanena mukuyambika sinayambika ngati gulu la nkhondo. Gulu la anyamata chabe ongothandiza chitukuko. Ndipo muzaona kuti mabesi ambiri amene ali Malawi muno amapanga za ulimi ena ukalipenta ena ntchito zosiyana-siyana koma pansi kamuzu anali kutumiza anyamata maiko akunja. Okay. Ngati ku Israel ku China mmene yomakaphunzira ena za uspai ena za intelligence yoncho ena za nkhondo zimene mmene mudziko limati tili ndi bungwe lothandiza pangozi zogwa dzidzidzi kuti skulu yakaya ya sosoka anyamata abwera ndikukonza ndi wiki ya timati youth week wiki ya chinyamata amene achamatumizidwa anyamata amene ajamadera kusiyana-siyana kukakonza skulu ina kakatuka nyumba ya aphunzitsi palibe chipatala amakonza ndithu zinali koma mkatimo linali gulu la nkhondo. So Amalawi zidatengera nthawi yochuluka bwanji kuti azokuti apa tukhala ngati si Young Pioneer tikuidziwa aya. Chimene chimachitika panali ndale zazikulu kwambiri kuti akakhala kuti tekeze nthawi ya 6 July kumakhala zionesero za asilikali. Yes. Pioneer samanyamula futi amapita kaguba pamene paja ngati kuti chafuti sizi kuakhuza kuti Amalawi ajazikhala nchiyembekezo yona kuti awawawa zachitukuko basi koma mwini wake akuti ndi gulu la nkhondo ndipo gulu li ndikumaliphunzitsa kunja chabwino ndiye kuti zifike poululika ndi nthawi imene asilikali awiri anazaphedwa ku Mzuzu. Okay. Pamene dziko linayamba kudzidzimuka kuti anthu zidata nkhondo zili ku Malawi Pioneer chifukwa nthawi imeneyo inandi chimwene anga awiri wina anali ku Muyali Barracks wina anali ku Bay Barracks so anamwalira. Mzukulu wanga ina anali ku Neve ku Monkey Bay. Yes. Ndiye ndimadzidziwa za operation imene zinayendera
Okay. chifukwa cha anthu amene wawa Okay. amandilongosolera. Okay. Chimene chinazachitika nyanya yoti asilikali amene ataphedwa asilikali anzawo atati amalangi pioneer pa Amala Defense Force anafuna kuti ayambepo kuyalambana ndi pioneer. Ndiye nthawi imeneyo amekomanda nali Isaac Yohane. Yes. Ndiye Yohane anali mandi speech yoteteza chipani cha Malawi Congress Party kangati asilikali akaja ndopanda chani opanda ntchito kuti zimene chitika ndi asilikali aja adakhangati wazinyalanyaza asabwezere choyipa kwa choyipa koma anzawo ataphedwa akuteteza nawo chipani. ndi awawa a Malawi Defense Force yo sizidakhalire bwino. Ndiye nkhani iyi inakayambika ku Monkey Bay. Okay. Ku Monkey Bay mbuyo monse mu nyanja ya matetezedwa ndi Malawi Pioneer yonse ndipo Monkey Bay chinali ya Malawi Pioneer. Okay. Ina makao kuchikoko Bay kuja ina pa Monkey Bay kumpacha chizali kuja maya kuja. Ndiye chimene chinachita Yohane atakhala amekomanda anazatenga anyamata akuame ndiko aphunzitsa nkhondo ya pamadzi. Okay. Ndiye mutha kuona kuti kunali magulu awiri Pioneer ndi ame koma ophunzira ndi Pioneer nkhondo ya pamadzi. Amene chataphunzitsidwa ndi kunamba kubwera anyamata straight kuchokera ku Malawi Defense Force matangophunzira direct nkhondo ya pamadzi kunevi zinapangisa kukhala malo aja magulu atatu. So anyama asilikali awo ataphedwa zinapangisa kuti magulu aja anamwazikana gulu lonse linakhala pawokha. Okay. Aja anali Pioneer aja anakhala pawokha kuti pano tundu zavuta nawonso aja amene anaphunzitsidwa ndi Pioneer aja nawonso anapanga kagulu kuti Family Defense kumala tifunsa ntchito ndi aja anyamata aja anangobwera kuphunzitsidwa za Navy aja ndi amene anambokukira sizingatheke pamene nakosama ali kumene kuja kupita kuchikoko kuyambisa nkhondo kera kunkhondo kwamba kutani kufanikira. Chabwino tikungochita modutsa zimenezo tinafotokozerana ndithu maprogramu athu a mbuyomo. Kumbukirani kuti mukuonera program ya Ndale Mbuyomu kwambiri timayang'ana nkhani zokhuza kuti kodi zidatani kuti dziko lathuli lifike pamene lafika apa. Tikumusata Kamuzu chatabwera wayamba kulamulira ndithu zili bwinobwino. Malawi Young Pioneer yachita choncho mwina mpaka kunafika nopoti mpaka Operation Bwezani asilikali ndikukwanisa kuthesa Malawi Young Pioneer kuti no mphamvu za zida za nkhondo ndi zinthu zibwerere m'manja mwa Dr. Kamuzu Banda. Koma chifukwa kwambiri mprogram yathu lero tifuna tione kuti kodi Kamuzu nchifukwa chani ziganizo zake zambiri zimaoneka ngati kuti sizimatsutsika kuti yemwe akoneka kuti watsutsa chiganizo cha Kamuzu amakumana ndi mavuto. Nchifukwa chani zidali njo chifukwa chani? Naho Kamuzu mena mabwera Malawi mu Nyasa munali anthu anali mukali amene amenitsa Ndale. Iye atabwera chifama thandiza ali kunja komweko ndi atabwera anawafuna kuti pasapezeke munthu omposa. Okay. Wina asakali pamwamba pa Kamuzu. Okay. Ndiye chimene anachita iye anabweretsa timauta ake tina topangisa kuti ziko lizolowere zimene zija Kamuzu akhalebe ngati opembedzedwa. Amanena kuti china chilichonse chili Malawi muno ndi cha Kamuzu. Paka padaibidwa nyimbo zonse zimene za Kamuzu Banda. Kusondoti palibe sani ndi mphamvu. Okay. Ndiye analiso ndi anyamata oyang'anira kuti chimene chikuchitika. Okay. Pioneer chati choncho kunali timati ya Youth League. Anyamata othamanga Youth League ndi Young Pioneer ana anthu awiri osiyana. Ndizosiyana tu. Malawi Pioneer ndi gulu limene linangosinthidwa kumapanga za chitukuko awo anali ngati akazitapya mizi oyang'anisisa kuti kunja kukamacha wapalamula ni ndani. Okay. Malawi monse muno munali ayuthili muzi wina uli wonse sikungalowe ndani chadusa chifali yense ndi boma liuna nali mero tonse ndi boma nafa tonse ndi boma palibe chinthu chingaduse zina chiri zonse ndi za Kamuzu kenaka kuti tonse ndi boma. Zimene zimapangisa kuti akangoti munthu wangoona china chake chodabwisa nthawi yomweyo palibe sizofunsa kuti tipite ku polisi tikamve kuti polisi atichani malamulo malamulo akukwirira athu
ndiye Kamuzu anali woopsa kwambiri moti Fungai ndifuna ndikuuze chaka china chake nyamata wina anazalembesa ku skulu zina kuti Hastings Mulula anamulesa aphunzitsi umangidwatu sina kuti Hastings sili machulidwa wamba lina la Kamuzu basi zonse ndiza Kamuzu dzina lakero linali lake pasapezeka uchulidwa Hastings nakhumwa iye amakufufuza kuti ndipo linafutidwa anali sinthano khala Haston fanya mata amene abambo ake anagwirapo ntchito ku silikali Malawi Kera nkhondo ya second world war ndi anamuziwa Kamuzu bwino ndiye anafuna achita adopt sina limene lija koma zinakanika ndipo anali sinthano khala Haston malo mwa Hastings kuopa kuti tikapitiliza nazo izizi afanane ndi wachikulire iyayi zovuta etu ndeno zikaziwika kuti wina wake akukhala ngati akufuna atsutsani ndi ziganizo za Kamuzu ndi a youth league aja atenga information ija yapita kuntunda zimakhala bwanji choyambira Fungai Kamuzu anali wa intelligence opya kwambiri ndimakumbukira nthawi ina chifukwa titangumaza 4 ananditengapo MCP kuti ndimilire ngati WNP 4 sasa kumwina kuchenjera nango ndifuna andale ino ndo chenjera maoneka uchenjera chabwino ndiye amene kunali kuti a Friday Makuta ndamene ali MP wa kumene koko ndiye amafuna apite ku Namibia akakhale kadzembe kukhale ma direction project anthu andikonda ndinaita ndo ku office ya MCP ku Mlanji kuchita kale anali ndi intelligence option sisi masosi kuti munthu anyamuka zikaenda iya kumene kuti amanichita interview koma ndinali uzitsimuka kuti zimene amanichita interview zimakafika ku Blantyre mu office ku muda MCP ino munadziwa bwanji ana bwina anali kumeneko ndiye akubwera anafulumiranso kubwera ku nyumba kutaona ndi ankulu anga chifani makhala ndi ankulu anga muchulu tadikira ngaye akupemphani kuti mukayimire ngati MP yes kumulanje bale yes ndi akupemphani kuti mubwere mukambirane nawo yes mukakambirane kuchita kale yes neno munanyamuka ndeme munamukhala kuti ndikukhala kwa chinyama ndiye munanyamuka kwa chinyama ndikupita kuchita kale yes mwafika kuchita kale mwalowa mu chipinda chokambira nacho ndi mmakambirana umachokera kuti unaphunzira motani umakonda chani tima interview tating'ono sasana ni mafunso ochuka ya kasizo kakamirana so ya zabu bwino ine nkumawa yankha unga mwesi ipi ufuna chani kumawa yankha ndiye mbale ino maganizo anu mumatakupa tukambirana kumulanje kuchipindaso ndiye mmayankha mumasuka tili mwanthu ochepa mukumati mugayanga nanthu ajamazira ntchito kuti abwana ndikundi kuti munthu andidziwe bwino kwawa watamene mukambirana nawo wasindikuziwa kuti chikutu ndemwe timunadziwa bwanji kuti zimenezo Kamuzu mamvetsera imene chena tachitika ndanyamuka kumene wetathana ndikubwerera ku nyumba madzulo kunabwera mkulu ina anali mtawu ndiye kuti ndimafuna mwana wa mzukulu wanu uno timati mzukulu kwanu ndiye anandiyitana kuti ine ndinali mtawu ku Blantyre kuma office ya MCP kumudi kuma tamufunseni uyo anali kuti lero anafikira kwa ankolano inu mmene mumuli kuti ndili ku nyumba kuseri ndabwerako kuchako ndili kuseri ku kanyumba kanga amalume munauza kuti munachoka po si munauza ne awa kumene akuchoka akuzachoka nkuzena kuti ndimafuna mphano koma ndisanacheze nanu ndicheze ndino ndi mukambirana mwawomo amadabo kuti mphano wapezeka malula kwika amanena izi zimamvika ku Blantyre zimezi wayamba bwanji tusa nde anazandiyitana ndikupita umene mati iwe unali kuti lero nali kuchita kale umakatani ine pemba nakhala stranded ndiyankhe kuti chani ankulu wani mafuna asaziwe sanga mafuna muzeka ngati mwatutumusa ndeni mina mati iwe akufusa fuso eri akufusa ndipo yankhaza kuti mayakaza kuti ndati mazizwa bwaje alitu zimamveka ku Blantyre zonse makambe nawe zimamveka ku Blantyre ndipo iwe watingidoro uyimirire Malawi Congress Party ine pamene zote ndakwera chida ndakwera katundu anali ni intelligence opya kwa mimi koma chifukwa chani no anthu amene akakhala kuti amulakwira Kamuzu kapena asemphana ndi ziganizo za Kamuzu anthu amene yasamaoneka bwinobwino kuti ayenda bwanji zimachitika njani chimene chimachitika nchona kuti Kamuzu anali ni mphamvu zina zapadera zoti ngati munthu wamulakwira ndikupeta information yakampeza ndikuti amangula mulakwira musekereni imene ndi detention kali ndikuti palibe nthawi itatuluka
ndipo nditha kusimikizirani kuti ambiri atuluka chifukwa cha democracy koma anasekeredwa kale ena amamwalira ndiye anthu ena kakuti awawa ndi ophunzirako alephera kuwapha kunjaku amene watha kuzatutumusa tsiku lina ndi amene amapita kukadyetsedwa zirombo. Nkhani imene yodi yokhuza kudyetsedwa zirombo zimakhala bwanji? Anthu amatafunidwa ndithu alipo amene anaona kapena zimakhala bwanji? Nkhani inali ya private inali yovuta munthu ngati ine kuti ndidziwe komano pali anthu ena anali kugwirapo ntchito ndi Kamuzu ena agwirapo ntchito ngakhale tophandu kumene alipo anthu akumayenda anapuma zimene zena analapalapaso ali madera osiyanasiyana. Nawo chimene chimachitika njoti Kamuzu anthu ena oyenda kagulu amene kuti panali ka intelligence kana kamaphunzira kunja kanaziwa plani yophera anthu ndi anakonza malo ine sindinafikeko koma bambo anga akudzidziwa madzidziwa alipo bambo anamwalira pepa ndetu ndiye amanena kuti kumene kuanaika kungati ka base Kamlangi Pioneer kadali pati kustera males amati kuseri kunani ngati khokolo lupita kusanjika moti munthu ukalowa kumene kukusunga fike kuchifoti apa pali base so ku base apa ngaza usilikali zawo za kumene kucha za Pioneer munthu sangapiteko ya pompa pali stera males pamene paja kuti ndithu anthu amanyamuka kumene kucha usiku akunyamula pagali moto tikupita kumene kwatailo kumene kusta pezeka so palibe samana momwe mpaka munthu kuti anthu athu asolo ngati lero kuti anakhumwa asekeredwa akumbumba pita umakayang'ana anakhumwa iya Kamuzu zimene iwe sosekeredwa moti mukusimikiza ndithu kuti Malawi munomo mala amene analipo koma ndochepa amene anaona anali sisi kwambiri ndipo zinaziwika kwambiri kuti ziko linazo kwambiri atayamba na Bakiri ndi Kamuzu futa kubwera kwa matipati pamene pazamba kululika zisisi za Kamuzu zonse amapagaza kuti paja Bakiri so anali nawo kwa MCP anali kupainia kumfundo anali mlembi wa mkulu wa Malawi Congress Party ndikuti amadzidziwa china chilichonse ndifua cheche sizinamfuteso kumulanda Kamuzu amamuziwa amausata phazi ndi phazi ndi pa detention ipa anthu akakhala kuti atengedwa kumudzi kuti alakwira lamulo ndi kapena mwina anyoza Kamuzu ndi akwapitisa ku detention akapita simmadzoso kuti apita kuti kunalibe kuti apa sidabero kapena kuti achibale akamone kapena kuti akalowe mu court akayimbire mlandu ayi detention ndipo ndimathokoza Bakiri mu fundamental anatesa system imene akangomusekera munthu ndikuti amusekera basi moti anthu ambiri amwalira ndithu kundende polo abalawo sakuti tutanafera kuti chabwino program ya ndale mbuyomo pano pa Mzati Television komanso kwa inu amene mukumvetsera wireless ya Mzati kwambiri kuyesa kufukula kuona kwa nkhani zina ndi zina zimene zimachitika mu ulamuliro wa Dr. Kamuzu Banda pamene tikumalizitsa kukamba nkhani zimenezi zokhuza malemu Dr. Kamuzu Banda mu nthawi yawo imene amalamulira dziko lipoyang'ana nkhani zokhuza dziwe lang'ona limene anthu ochuluka amatero ndithu kuti munthu ukalakwira malamulo a Kamuzu umakaponyedwa kumeneko komanso kuti nthawi zina atumangotha kungomangidwa pa nkhani zimene zinalibe umboni nthawi zina akangomva ndithu kuti ayi ukuti ukhangati akuti amachita motere ndikuti zimakhala kuti iweyo zako zakudera mwina popitiriza nthawi imene Kamuzu sopano amapezeka kuti mphamvu zake zafikapo timamvesedwanso kuti alipo anthu ena ake amene anathawa mdziko muno kungothawa basi kuti mmene zikuonekera ifeyo tichokepo ati nthawi zinanso azibambo ena amatha kusiya mabanja awo kungothawa basi kuti ifeyo tichokepo zimenezo mukudziwa poja nditha kukuwuzani kuti anthu amathawa ndayendapo ndi Professor Bingwa Mutharika anandiuza history yonse ko Bingwa amasimikira kuti sangagwira ntchito ndi Malawi Congress Party chifukwa bambo wawo anaphedwa mwankhanza kwambiri chifukwa cha iwo abingu bambo wawo Mutharika Mutharika
ya mati daisa kama ndandina lilo chamuti titai koma ndibambo awo a Dr. Bingwa kamena a president amene akulamulira bambo wawo anachedwa alaphedwa ndi ama Congress Party. Okay. Ndi Bingwa anati sangagwire ntchito ndi MCP ndimene anafera. Chimene chinachitika njoti malemu Dr. Bingwa Mutharika anakhalapo nduna ngati ya immigration. Okay. Mulamuliro wa Malawi Congress Party. Okay. Ndi anali ndi kuthekera kupereka ma passport kwa anthu andale ngati akanyama chiume watati mpakati kuti amene athawe chifukwa kamuzu kwasaka. Ndi anthu achamatuluka kamuzu akuyayang'ana kuti anthu achanifuna ndi agwire ayambana nane chifukwa kunali ngati cabinet crisis nthawi inayo. Ndi anthu amene funa ndi agwire akususana ndi ineyo. Ya so ndi nthawi imene kamuzana azaziwa kuti Bingu akugawa ma passport kwa anthu amene ndikuwafuna tiye tikangwire. Pamene Bingu anazathawa kuno ndikupita ku Zambia. Kodi Bingu wagwira ntchito ndi kamuzu? Wagwira ntchito ndi kamuzu anakhala mu cabinet yake. Mpakano kufika pa Japan kuti no ataona kuti zinthu sizikwenda bwino lomwe anathawa ndipo kuthawa kunali kuti akanaphedwa. Chifukwa amene amandiuza amanena kuti unali usiku omwewo umene anathawa iye chipena tengeso nthawi ya Itali bambo wake nkugwira nkuphedwa ni mwana wanu ali kuti chifukwa mwana wathawa ndi tipa madala mukuona ndi atapita kumene kuja nakasintha zina ndi kumachira kuti Bingu wa Mutharika kuti akamamuyang'ana asapeze koma makhulupirira anasakidwa ndithu ku Zambia. Anasakidwa ndizoone naokha chifukwa imene taneno bwana Bingu ndakhala naye imene ndakhalira mu pano khomo kwa mayanga ndipo zikanakhala kuti zili ngati zapambumba sakana ndi wala mpaka nale chabwino. Imene bwanji khale program ya ulendo wina chifukwa zikuoneka ngati kuti mkulu uyu ali ndi nkhani imene kumuwira kukhosiku koma kuti aukanika kunena bwino lomwe kuti kodi titani. Pomaliza ndimati mwina muyankhule kwa amalawi amene akuonera kuti nchifukwa chani ana amene akubadwa pano azitha kudziwako nkhani zimene zinachitikamo mbuyo pa nkhani za ndale nthawi imene akukula kapena nthawi imene akuphunzira komanso muchikhalidwe chawo. Ndikupatseni 1 minute. Ine ndifuna nthokoze kwambiri monga program ndi yabwino kwambiri. Ana wandofunika aziziwa amene zimakhalira mbuyomu chifukwa nditha kukungopasani kachisanzo kofulumira kwambiri kuti chisankho chimene chachitika 2020 akanakhala kuti ana amene wanaziwa za mbuyomu MCP sakanayika pampando. Ayi koma chifukwa samadziwa ndi pamene anayitenga ndikuyivotera kuisiya pampando. Amene anayiona MCP nthawi imeneyo sanga ilabadire inali chipani chankhanza kwambiri. So ndizofunika kuti ana azidziwa kuti kodi mbuyo muzi maenda motani kuti pano tikuti ndi ufulu wanji azidziwa zimenezi ndizofunika kwambiri. Ndipo program iyi sikuti muisiye swali pitizani kufukula zinthu kuti ana wazidziwa kuti ufulu walipwena na uzunzikira kuti matipate bwera anthu anazunzika sa kuti mene chikukhalira mu anthu anazunzika ufulu malamulo amene ena tikuendera lero ndi dictatorship akale anena kusinthidwa ndifaje zambiri nkosokonekera malawi chabwera. Akutero kuti zikanakhala kuti ana amasiku ano akudziwa kuti MCP idali yotani mbuyo akuti zaka 5 zimene zapitazi sizikadatheka kuti ayike pampando chifukwa makolo athu mbuyo akuti azunzika kwambiri. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera program ya ndale mbuyo. Lero tinali kumulanje kwa TA Chikumbu mudzi mwa Namijingo kumene tinakumana ndi mkulu ameneyu Mr. Nankhumwa omwe atifotokozera zinthu zingapo zokhuza zimene akudziwa pa nkhani yokhuza ndale koma za mbuyomo. Mkulu ameneyu timbweresanso masabata amene akubwerawa kuti azatifotokozere kwambiri zokhuza Dr. Bingu wa Mutharika. Anenatu kuti agwiritsa ntchito chiyacho kuti pakanakhala kuti zinali zakumbumba sakadandiwala so kuti ali ndi nkhani imene afuna kufotokoza yokhuza Bingu wa Mutharika. Tithokoze kwambiri Joe Somera yemwe anali pa kamera pa makina kuonetsetsa kuti chithunzi chioneke bwino mmene chaonekeramo. Komanso tithokoze Merina Pearson yemwe ndi amene ananena kuti tiyeni tikuperekezeni kumeneko kuti amalawi adziwe nkhani yokhuza chipani cha Malawi Congress komanso ndale za Dr. Kamuzu Banda. Ineyo dzina langa
ndi Fungai Chiwaya m'malo mwa mzanga uja Evans Matola yemwe timachitira limodzi program imeneyi. Ndinene kuti mwakoma nonse zikomo.